Der Sarah sei preißischer Unkel streit sich mit em Lorenz so zintig um die alte Schachtel, dass derer alles vergeht und sie macht sich davon. Danach lauft eam en andere alte Drutschen über den Weg und die lasst sich von eam stopfen, aber mehrer is net. Der Philipp möcht mit em Golfspielen anfangen, aber der Hubert mag eam net und er selm hat aa net genug Diritari dafür. Und drum lasst er's wieder bleiben. Danach raucht er ein Gras, wo aus dem Sascha sein Wagerl ausgefallen is. Und Josie erwischt eam dabei. Aber in dem Gras is eh kein Stoff net drinnen. An Rolli sei preißische Gspusi hilft an Zwiefel beim Lernen für e Prüfung. Aber des hat en Hass auf sie und werd recht hantig. Mit eam selm kann se's viel besser und kimmt schließlich gut durch. Der Michi steht bei die Weiber auf lange Fingernägeln und drum lasst sich sei Alte sechene aufpicken. Aber einer davon bleibt im Essen hängen und er beißt drauf. Der Hubert kocht mit seiner preißischen Tochter zusammen ein Tiramisu für den Muttertag. Aber statt en Likör leeren s' unversehens en Essig eine. Und drum schmeißt er's weg und kauft eins beim Paolo. Danach möcht er durch Geldspendieren erreichen, dass die Brauerei bei die Leut wieder besser dasteht. Der Thomas is da aa dafür und d'Uschi schließlich aa. Aber der wundert sich, dass der Hubert die Wirtshäuser 50 Prozent nachlasst.